Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya di channel Insinyur IMAWAN. Pada kesempatan ini, saya akan men-share video tentang mesin press beglog jamur, seperti gambar di samping. Mesin press beglog jamur adalah mesin yang digunakan untuk mengepres beglog jamur tiram agar hasilnya bisa maksimal. Langsung saja, ini dia contoh mesinnya. Nah, itulah tadi contoh mesinnya. Mesin tersebut harganya terjangkau, beda dengan mesin press beglog lainnya. Jika Anda ingin melakukan pemesanan, saya akan taruh call center di deskripsi. Sekian dari saya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.